Hola, hola. Acá tenemos, en el día de hoy, tenemos un iPad Air 4, la Air 4. Acá vamos a ver que tiene el charging port, lo tiene destrozado. Vamos a pasar al microscopio. Acá podemos verlo, que lo tiene destrozado. Físicamente no existe casi. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a reemplazarlo. Para esto vamos a darle un poco de calor. Ya le di un poquito de calor para poder abrir el iPad. Voy a usar para esto un poco de alcohol isopropílico y vamos a usar una, de una película de rayos X. Vamos a usar esto que es bien, bien fino. Se los recomiendo si lo tienen para abrir el iPad. Eh, Les recomiendo que pongan curvo, como una curva acá en una esquina, y no intenten abrirla así como con la punta, sino así, para intentar ahí abrirla por los bordes poco a poco, porque así de esta forma puede dañar los flex y así no. Entonces primeramente tenemos que chequear cuando tengamos un iPad de un modelo que no conozcamos. Les recomiendo que chequen para dónde tiene los flex. Esta iPad se abre para allá, ya sería para allá. Entonces vamos a empezar a abrirla por acá, por esta zona. Vamos a, eh, vamos a comenzar, vamos a usar una cuchilla. Vamos a ver si se ve ahí. Vamos a abrir una apertura y vamos a echarle una gota de alcohol isopropílico. Y vamos a meter la película. Tengamos cuidado. Y ahí entró. Entonces vamos a ir poquito a poco abriéndola. Le vamos dando poco a poco. Este video quizás esté un poco largo porque tenemos que hacer unas cuantas cosas. Entonces quería hacer el video completo para que vean todo el proceso como es. Acá le damos suave. Este iPad, hay dos modelos. Hay uno que es 4G y el otro modelo es de Wi-Fi. Entonces, este que tenemos es Wi-Fi. Acá sin forzar la pantalla, ponemos para ir como cobrando distancia en esta parte.
Y le vamos dando suavecito, suavecito y ella va a ir abriendo solito. Ahí le vamos dando poco a poco. Y ella sola va abriendo ahí. Acá podemos ver que ya la tenemos casi abierta. Porque estas pantallas son costosas. Entonces, si vamos a reemplazarlo en charging port y dañamos la pantalla, pues no vamos a poder tener una ganancia. Entonces acá ya tenemos abierto el iPad. Ahí suavecito le vamos dando suave, suave, suave. Y ahí pueden ver que tiene los flex por este lado de acá. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a remover el metal este. Vamos a remover acá. Vamos a remover la pantalla. Entonces, vamos a utilizar una cuchilla bien suave y darle por acá por el pegamento con cuidado, que ya la tenemos abierta. Es solamente para remover un poco el pegamento aquí abajo y poder ahí sacar la pantalla. Ya tenemos la pantalla a salvo. Vamos a ponerle en un lugar que no se nos dañe. Entonces vamos a seguir desarmando los dos tornillitos del puerto de carga. Tenemos que zafar acá también. Este modelo es más fácil que el modelo de 4G, ya que aquí tiene muchas antenas por esta zona de acá. Entonces ya tenemos, vamos a ir desconectándolo todo. La batería vamos a desconectarla, zafar el tornillito. Ya tenemos los tres tornillitos. Vamos a desconectar las antenas estas con mucho cuidado. Vamos a ir zafándolas acá. Entonces este iPad, lo que vamos a hacer es, no vamos a sacar, le vamos a echarle ahora acá abajo algún líquido que tengan que sea removedor de glue. Debajo del charging port. Ya este está dañado ya. Este no hace nada que se dañe. Pero tengamos cuidado porque la batería está conectada. Vamos a desconectar el flex este. Entonces vamos a despegar el charging port. Echamos un poquito de removedor de glue. Acá podemos ver lo que está destrozado. Vamos entonces a zafar este metal acá. Vamos a desconectar la cámara, los sensores con mucho cuidado, ya que tenemos lo más riesgoso en la pantalla y ya la tenemos fuera de peligro. Entonces ya tenemos el iPad. Vamos a echarle removedor de glue debajo del board y dejarlo que trabaje un poco. ¿Qué vamos a hacer entonces? Vamos a desconectar. Por acá tenemos otro flex
tenemos que desconectar. Y ahí lo desconectamos. Listo. Entonces vamos a ir despegando el board. Podemos darle un poco de calor para que vaya ablandando. O si tienen algún tipo de removedor que sea fuerte, como este que uso yo. Y ahí tenemos el board casi despegado. Tenemos que tener cuidado, no forzarlo mucho, porque si se dobla el board, podemos matar el iPad. Y ahí ven, suavecito, ya tenemos el board casi afuera. Entonces, con cuidado, vamos a ir removiéndolo. Acá lo tenemos. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Lo vamos a virar hacia acá para no tener que zafarlo completo. Aquí tenemos un flex que está conectado. Tenemos que tener cuidado. Lo movemos hacia acá. Lo doblamos hacia acá. Y acá tenemos ya donde podemos trabajar para el charging port. Entonces, ya tenemos el charging port acá en la mano. Ya lo tenemos acá a mano. Vamos a trabajar en el microscopio para ir removiéndole la protección esta que tiene aquí. Vamos a ver si pueden ir viendo. Tenemos que quitar todo este cubrimiento que tiene acá en los pads conectados. Entonces, ¿cómo vamos a hacer para sacarlo? Bueno, yo le echo flux, un poco de flux, estaño. Vamos a utilizar una punta tipo K que tenemos acá a una temperatura de 330, 340 grados de temperatura. Acá vamos a echarle estaño para que coja el estaño acá. Listo. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a ir moviendo el puerto poco a poco y dándole ahí, y él va saliendo solo, solo, solo va saliendo. Déjame ver si pueden ver. No podemos jalar duro. Él va saliendo solo. Lo jalamos un poquito y va saliendo solo. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a limpiar todo ese excedente de estaño que tenemos en el puerto. Como se puede ver, acá voy a mostrarle. Ahí lo tenemos, el puerto completo. Entonces vamos a limpiarlo completo con malla. Tenemos una malla acá. Vamos a limpiarlo con la misma punta. La ponemos en la malla y la vamos caminando poquito a poco, poquito a poco. Y la malla va limpiando el estaño que sobra. Ahí le damos, cogemos otra mallita.
Listo. Vamos entonces a limpiar. Vamos a limpiar acá. Listo. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a limpiar donde vamos a soldar el puerto nuevo. Vamos a usar una tela de microfibras y lo vamos a limpiar con alcohol. Ahí podemos ver cómo queda limpio totalmente. Todos los pads están limpios. Ninguno se arrancó. Listo para soldar. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Vamos a soldar el charging port nuevo. Lo tenemos acá. Va soldado así. Estos charging port tienen una guía. Ya se puede ver. Vamos a limpiar acá un momento. Acá tiene una guía. Y acá tiene la otra. Entonces el charging port va soldado así. Entonces aquí tenemos que poner la guía. Y la otra guía ya. Entonces vamos a usar pasta de soldar. Vamos a echarle un poco de pasta de soldar. Enderezar el limpiador este. Vamos a usar pasta de soldar. Vamos a echarle a los contactos. Le echamos acá los contactos. Listo. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a echarle flux a el board donde vamos a soldar. Vamos a usar una pinza que no se nos mueva. Vamos a ponerle el charging port y vamos a usar una punta de soldar. Ya les voy a decir la que yo uso para este tipo de trabajo. Yo uso la C245-234 de la JBC, de la estación de soldar. Ya la tenemos acá. Vamos entonces a ir soldando. Podemos echarle un poco de flux también en la parte de arriba. Entonces vamos a colocarlo acá el charging port. Me limpia la pinza. Acá tenemos esta guía. Y la otra guía tenemos que ponerlo lo más encentrado que podamos. Y después que lo tengamos encentrado, no moverlo. Es la clave de esto. Acá pueden ver. Ahí podemos darle un poquito más para acá. Ahí. Y allá podemos ver que están centrados. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a ir soldando.
Vamos a ir soldando los pads. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a ponerlo arriba y esperamos un momentico. Ponemos arriba, esperamos un momentico. Ponemos arriba, esperamos un momentico. Así vamos a ir haciendo con todos. Ponemos, esperamos un poquito. Vamos a ir poniendo de uno en uno. Entonces yo voy moviendo para que vayan viendo. La pinza es para sujetar el flex. No pueden apretarla mucho porque pueden dañar el flex. Y vamos poniendo y vamos. Esto podemos hacerlo con una punta más gruesa también. Y vamos poniendo. Esta punta es ideal, pero podemos hacerlo con la punta también tipo K, que la tenemos por acá. Fue la que quitamos. No vi dónde la puse. Bueno, con la tipo K también podemos ir haciendo ese tipo de soldadura, una arriba de la otra ahí. El video quizás quede un poco largo, pero estoy tratando de explicar todo el proceso. Y vamos soldando una a una. Después vamos a ir retocando. Si alguno nos queda fuera de medida o excesivamente grande. Pero y ahí terminamos. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a limpiar. Vamos a limpiar acá. El mismo proceso de limpieza. Y ahí tenemos limpio.
Y podemos ver que quedaron limpios. Siempre nos queda a veces un poquito mejor, un poquito más, menos estética. Pero ahí quedaron bien soldados. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a ponerle la protección que traía de fábrica, que es importante ponérsela, porque el iPad va con esta parte hacia abajo, abajo de metal. Si nos queda algún pad grande, vamos a pasar acá. Y ahí tenemos el puerto conectado. Como pueden ver, lo tenemos soldado, le pusimos el metal, el, el tape. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer todo lo que hicimos al inverso. Vamos a quitarle el tape para que pegue el charging port. Vamos a conectarlo con este flex hacia adelante. Y lo tenemos conectado. Vamos a ponerle los dos tornillos que llevan la guía. Y tenemos el charging port conectado. Vamos a poner los flex con cuidado. Tenemos aquí los sensores, la cámara. Vamos a poner este otro pequeño. Tenemos que poner ese primero. Los flex tenemos que ponerlo hacia adelante. No se puede estar moviendo para allá y para acá. Se ponen en el centro y clip. Vamos a pegarle el tape este. Entonces vamos a ponerle las antenas. Acá tenemos las antenas conectadas. Tenemos las tres antenas conectadas. Entonces vamos a conectar el de la batería. Vamos a conectar el speaker. Listo. Vamos a conectar este de acá abajo. Y ahí entró perfectamente. Vamos a conectar este flex que va a charging port. Ya lo tenemos conectado. Entonces, ¿qué podemos hacer? Podemos, antes de ponerle la pantalla, podemos hacer una prueba con el dock test.
Acá conectamos. Vamos a usar nuestro multímetro en función de diodo. Vamos a cambiar aquí el clip. Vamos a poner el multímetro para acá para que puedan ver. Acá lo ponemos en función, ahí pueden verlo. Acá la luz les hace un poco de interferencia. Deja ver cómo podemos. Vamos a ponerlo acá. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a poner el positivo en el positivo del dot test y el negativo en el negativo. Y vamos a poner en función de diodo el clip y vamos a hacer pruebas. Acá no puede dar, acá tampoco, acá debe dar, acá también, acá, acá y acá. Estas líneas son de comunicación, pero de transferencia de datos de alta velocidad. Estas cuatro funcionan como en discos duros de estado sólido, algunos modelos de computadoras. Acá tenemos y tenemos medición. Está listo. Ya podemos comprobar que tenemos todo los conectores bien soldados. Entonces, ¿qué vamos a hacer ahora? Vamos a ponerle la pantalla con cuidado y probar a ver si ya está cargando. Aquí va. Que tiene unos imanes. Se pegaron los tornillitos estos de acá. Las bocinas tienen imán. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a probar. Vamos a poner para acá la cámara un poquito. Vamos a conectar la pantalla y probar a ver si está cargando. Déjenme poner el cable este para que lo puedan ver. Aquí. Me da un segundito. Ahí lo vamos a poder ver. Y ahí podemos ver cómo empieza a cargar ya. Y ahí lo que tenemos que dejar, que la batería seguramente está muy agotada porque lleva mucho tiempo sin estar cargándose. Entonces ahí pudimos ver que subió la corriente a 1.5 amperes. Seguramente ya va a encender sin problema, pero pasa que a veces se dañan los conectores. Entonces el cliente guarda mucho tiempo el iPad y entonces demora mucho en cargar para poder hacer la prueba. De igual modo vamos a poner en pausa el video y bueno, ver si ya está cargando para dejarle saber. Espero que este video les sirva de algo, ya que es una de las formas, ¿no?, que hacemos este tipo de reparación, que a veces se nos complica o tenemos como miedo para hacerla, pero sí tenemos que arriesgarnos. La pantalla es lo más realmente riesgoso que tiene, porque la soldadura como tal pues se hace en muy poco tiempo. Lo que necesita es mucha práctica eh, para poder lograrla hacer. Ahí vamos entonces a poner en pausa el video y ver si ya el iPad pues prende para que puedan ver.
Y aquí podemos ver que el iPad acaba de encender. Acá ya tiene 1% la batería. Se puede ver acá arriba. Tapamos la cara del cliente por problemas de privacidad. Entonces, listo. Ya esta reparación está lista. Esta reparación nos la enviaron vía correo. Ya será enviada hoy en la tarde o mañana en la mañana. Entonces espero les haya servido este video y les sirva de alguna utilidad. Siempre se aprende algo de algo, siempre se aprende algo. Y pendiente otro video que vamos a hacer muy pronto. Gracias por ver nuestros videos y que sigan aprendiendo.